বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Shape your future with technology at NALET Agartala. Under NALET, deemed to be University of Ministry of Electronics and IT, Government of India. Admissions for the 2026 to 27 academic session is going on. Choose from industry-focused programs including Diploma in Computer Science and Electronics Engineering, BCA, BTech in Computer Science and MTech in Data Engineering. Experience modern learning with advanced labs, expert faculty, paid internships, placement assistance, startup support, transport facility, and hostels for boys and girls. Tuition fees are free for SC and ST candidates. For enquiries, contact 0381 239 1010 or 8794 822 459. इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्णाक्षया ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kuplung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Puja koktwmani bisingtwi Melagor Toksa Moniram amchaio naitugwi manjakha kaitham drum bisingo 148 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 4 lakh rang mari hai wngano hwnwi sakha police. Patimungo Bosirai Debbarma mungwi khoroksa siklano arrest khlaikha Melagor thanani police. Chasalo West Bengal o BJP ni kwtal haphang achukha Kolkata ni Brigade Parade Ground o kaisa panda ni bisingtwi West Bengal ni kwtal CM Suvendu Adhikari swmai tangkha. Bono swmai tang rwkha hastepha RM Ravi. A salo swmai tangmani jorao manjakha haktorni montri bokhorok Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah no khobwi tei kubun BJP ni adongrok. Arokno wngthangwi chwng pherang kusubjagwi thwikha khoroksa sikla, bini mung Chiranjit Nomosudro. Patimung Kalyanpur thanani Santinagar amchaio. Patimungni yagulo thwijangjak a siklano twlangjakha Kalyanpur Community Health Center o. Chasalo bwskangni VC election no twi Dulursora Akhoimoni Korbari Para amchaio kaisa pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 26 family ni 54 voters tongkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lama sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. TTAADC ni chongbario 11 Maharani Teliamura achukthaio TTAADC ni kwtal MDC Utpal Debbarma kwbang vote mari bai kwplai wngmano tei chasalo Manik Bazar VC tei South Gurkunagar VC amchaio khlaijakha Bijoy misil. YTF ni luajijwng bai Nutun Bazar Malbasa amchaio khlaijakha Bijoy misil. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 18 family ni 56 voters tongkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lama sogwi naharkha YTF Nutun Bazar Malbasani Block President Topon Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi Melagor Toksa Moniram amchaio naitugwi manjakha kaitham drum bisingo 148 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 4 lakh rang mari hai wngano hwnwi sakha police. Patimungo Bosirai Debbarma mungwi khoroksa siklano arrest khlaikha Melagor thanani police. Melagor thanani police chaitugwi naitugmungo ongkhorwi kaham manmari mankha. Patimungno tei koktwmani bisingtwi kok sanani thangwi Melagor thanani OC sakha, huijak koktwma manjak tongmani hai kheno a salo Melagor thanani police tei BSF ni thansa chaitokmung bai Toksapara Moniram amchaio tongnai Bosirai Debbarma mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaimani hwnwi. Bini nogo raid khlaimani jorao manjakha kaitham drum kupulung 148 kg sidi kwran. Patimungo nokphang Bosirai Debbarmano arrest khlaikha hwnwi sakha police. আজকে আমাদের কাছে একটা গোপন সংবাদে খবর আসে যে তকসাপাড়া মনিরামবাড়ি এলাকা দুশিরাম দেববর্মা, বাবার নাম অনন্ত দেববর্মা, বাড়িতে অবৈধভাবে গাঁজা মজুত করা হয়েছে। তো সেই খবর পাওয়া মাত্র আমাদের মেলাঘর থানার স্টাফ এবং special task force এবং আমরা আমাদের মেলাঘর PS TSF battalion যা আমরা ওই জায়গাতে রেড করি। রেড করে এই দুশিরাম দেববর্মার ঘর থেকে আমরা মোট 148 কেজি ড্রাই গাঞ্জা উদ্ধার করি এবং ওই ঘরে থাকা ওই দুশিরাম দেববর্মা স্বীকার করে যে ওই গাঁজার মালিক। তখন আমরা ওই দুশিরাম দেববর্মাকে আমরা অ্যারেস্ট করে থানাতে নিয়ে আসি এবং তার বিরুদ্ধে এনডিপিএস ধারা মোতাবেক specific case register করা হচ্ছে। স্যার, এই ধরনের অভিযান কি আগামী দিনে অব্যাহত থাকবে, স্যার? নেশাবিরোধী অভিযানে মেলাঘর থানা সবসময় এগিয়ে আছে। যদি কোনো ভবিষ্যতে এরকম কোনো খবর পাওয়া যায়, মেলাঘর থানা ওই নেশাবিরোধী অভিযানে ঝাঁপিয়ে পড়বে। A salo manjakmani sidi kwranni hatio hati dor 4 lakh rang mari hai wngano hwnwi sakha police. Abo hai kheno bini sakao NDPS Act kerongo naharjakha kaisa dorbar. Tei patimungo sabo sabo kwrwngjak tong, abono teibo chaitugwi naitugma ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo West Bengal o BJP ni kwtal haphang achukha Kolkata ni Brigade Parade Ground o kaisa pandani bisingtwi West Bengal ni kwtal CM Suvendu Adhikari swmai tangkha. Bono swmai tang rwkha hastepha RM Ravi. A salo swmai tangmani jorao manjakha haktorni montri bokhorok Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah no khobwi tei kubun BJP ni adongrok. বলা যেতে পারে এক নতুন নিবিড় প্রাণের সঞ্চারে উজ্জীবিত করেছে। आज के इस कार्यक्रम में सम्मानित अतिथियों को नमस्कार एवं हार्दिक अभिनंदन। आप जैसे कि देख रहे हैं, आज के कार्यक्रम में उपस्थित है विश्व के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন, আমাদের মধ্যে আমাদের অত্যন্ত শ্রদ্ধেয়, অত্যন্ত প্রিয় মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীজি উপস্থিত আছেন। আমরা দেখতে পাচ্ছি তার এক পাশে আছেন শ্রী শমীক ভট্টাচার্য, অন্য পাশে রয়েছেন মুখ্যমন্ত্রী designate, the CM designate, Shri Suvendu Adhikari মহাশয়। আস্তে আস্তে তারা এগিয়ে আসছেন এবং আজকে আমাদের মধ্যে এসে পৌঁছলেই আমরা আর বিন্দুমাত্র কাল বিলম্ব না করে শুরু করে দেব আজকের এই অনুষ্ঠান। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का पश्चिम बंगाल की पावन धरती पर हार्दिक अभिनंदन और कोटि कोटि नमन। মঞ্চের দিকে এগিয়ে আসছেন আজকের এই অনুষ্ঠানে তার উপস্থিতিতে নতুন করে ইতিহাস রচিত হতে চলেছে। পশ্চিমবঙ্গবাসীর কাছে আজকের দিনটি তাৎপর্যপূর্ণ তো বটেই, যেহেতু আজ 25শে বৈশাখ, কিন্তু আজকের দিনটি আরো তাৎপর্যপূর্ণ হয়ে উঠল। আপনারা যাকে দেখছেন পর্দায়, তার উপস্থিতিতে, তাদের সকলের উপস্থিতিতে। আর মঞ্চে, হিন্দিতে বলে না, চার চাঁদ লগ গয়া। তো আপনারা দেখতেই পাচ্ছেন স্মৃতি ইরানিজি আমাদের মধ্যে এসে পৌঁছেছেন। আরো এরকম অনেকে আছেন, কতজনের নাম আমরা করব, যাদের উপস্থিতি ভিন রাজ্য থেকে এসেছেন, তাদের সকলের উপস্থিতিতে আজ কিন্তু সেজে উঠেছে ব্রিগেডের এই রঙিন মঞ্চ। Bisi chibani yagulo West Bengal o puila BJP haphango achukha. Chasalo Kolkata ni Brigade Parade Ground o kaisa pandani bisingtwi West Bengal ni kwtal CM Suvendu Adhikari swmai tangkha. A salo bono swmai tangrwkha West Bengal ni hastepha RN Ravi. Pandao manjakha haktorni montri bokhorok Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah no khobwi BJP ni tei kubun adongrok, abo hai kheno tei kubun montrirokbo tangkha swmai. ঈশ্বরের নামে শপথ করিতেছি যে বিধি দ্বারা স্থাপিত ভারতের সংবিধানের প্রতি আমি অকৃত্রিম নিষ্ঠা ও আনুগত্য পোষণ করিব। আমি ভারতের সার্বভৌমত্ব ও অখণ্ডতা রক্ষা করিব। পশ্চিমবঙ্গ রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী রূপে আমার কর্তব্যসমূহ নিষ্ঠাপূর্বক এবং বিবেকসম্মতভাবে নির্বাহ করিব এবং ভয় বা পক্ষপাত, প্রীতি বা বিদ্বেষ রহিত হইয়া সকল শ্রেণীর জনগণের প্রতি সংবিধান ও বিধি অনুসারে ন্যায়াচরণ করিব। আমি আমি শুভেন্দু অধিকারী ঈশ্বরের নামে শপথ করিতেছি যে পশ্চিমবঙ্গ রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী রূপে যে কোনো বিষয় যাহা আমার বিবেচনার জন্য আনীত হইবে বা আমি জ্ঞাত হইব, তাহা মুখ্যমন্ত্রী রূপে আমার কর্তব্যসমূহের যথাযথ নির্বাহের জন্য যেরূপ আবশ্যক হইতে পারে, তদতিরিক্ত আমি প্রত্যক্ষ বা পরোক্ষভাবে কোনো ব্যক্তি বা ব্যক্তিগণের নিকট জ্ঞাপন করিব না বা প্রকাশ করিব না। আমি শুভেন্দু অধিকারী ঈশ্বরের নামে শপথ করিতেছি যে বিধি দ্বারা স্থাপিত ভারতের সংবিধানের প্রতি আমি অকৃত্রিম নিষ্ঠা ও আনুগত্য পোষণ করিব। আমি ভারতের সার্বভৌমত্ব ও অখণ্ডতা রক্ষা করিব। পশ্চিমবঙ্গ রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী রূপে আমার কর্তব্যসমূহ নিষ্ঠাপূর্বক এবং বিবেকসম্মতভাবে নির্বাহ করিব এবং ভয় বা পক্ষপাত, প্রীতি বা বিদ্বেষ রহিত হইয়া সকল শ্রেণীর জনগণের প্রতি সংবিধান ও বিধি অনুসারে ন্যায়াচরণ করিব। আমি আমি শুভেন্দু অধিকারী ঈশ্বরের নামে শপথ করিতেছি যে পশ্চিমবঙ্গ রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী রূপে যে কোনো বিষয় যাহা আমার বিবেচনার জন্য আনীত হইবে বা আমি জ্ঞাত হইব, তাহা মুখ্যমন্ত্রী রূপে আমার কর্তব্যসমূহের যথাযথ নির্বাহের জন্য যেরূপ আবশ্যক হইতে পারে, তদ্ব্যতিরেকে আমি প্রত্যক্ষ বা পরোক্ষভাবে কোনো ব্যক্তি বা ব্যক্তিগণের নিকট জ্ঞাপন করিব না বা প্রকাশ করিব না। West Bengal ni 294 achukthaio naharjakmani Bidhan Sabha songbari, aboni bisingo 207 achukthaio kwplai wngkha BJP. West Bengal o bisi chiba romwi Trinamool Congress ni hapang tongmani paithago hapang swlaijakha. Abo hai kheno kwtal hapang achukmano twi West Bengal ni lukurok bisingo nukjakha khatungmung. এত মানুষ, তাদের এত উৎসাহ, তাদের হৃদয়ে উৎসারিত এত আনন্দ, এই সব কিছু আজ আমাদেরকে, আমাদের সকলকে বলা যেতে পারে এক নতুন নিবিড় প্রাণের সঞ্চারে উজ্জীবিত করেছে। आज के इस कार्यक्रम में सम्मानित अतिथियों को नमस्कार एवं Bureau Report, Chini Khorang. Arongno thangwi chwng phrang kusubjagwi thwikha khoroksa sikla, bini mung Chiranjit Namasudra. Patimung Kalyanpur thanani Shantinagar amchaio. Patimungni yagulo thwithangjak a siklano twlangjakha Kalyanpur Community Health Center o. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Kalyanpur thanani Shantinagar amchaini tongnai Chiranjit Namasudra mungwi khoroksa sikla a romnani thangmani hwnwi. Abo hai jorano Amtoli Bagan Bazar amchaio achomsa chwngpherang kusubjakmani koktwma. Abo hai patimungno nukha hwnkheno tei kubun adongrok, repeat. Abo hai patimung nukha hwnkheno tei kubun borokrok bono twlangwi thangkha Kalyanpur Community Health Center o. Phiyaba sakhamnogo thangwi soikha hwnkheno sakhamnokni sak nainairok thwikha hwnwi sakha a siklano. একটা পেশেন্ট পার্টি একজন পেশেন্টকে নিয়ে আইছে, নাম চিরঞ্জিত নমশূদ্র, বয়স 22 ইয়ার্স, বাড়ি হইল আমতলি বাগান বাজার। তো পেশেন্টকে যখন নিয়ে আইছে, আমরা পেশেন্টকে আনার পরে চেক করলাম, চেক করার পরে আপনার pulse not recordable, BP not recordable। তো তারপরে আমরা যা মেডিসিন দেওয়ার দিছি, আমরা সিপিআর করলাম। সিপিআর দেওয়ার পরেও পেশেন্টের pulse and BP কোনোটাই আমরা রেকর্ড করতে পারছি না। এবং আপনার কি জানি কয় যে পিউপিল যা আছে সব অ্যাজ ডাইলেটেড। তো আমরা পেশেন্টকে as a brought dead হিসেবে ডিক্লেয়ার করছি। কিভাবে হয়েছে কিছু বলুন। যতটুকু মনে হইতেছে, পেশেন্ট পার্টির যে ইনফরমেশন, এটা থেকে বোঝা যাইতেছে যে এটা কারেন্ট শর্ট খাওয়া হইতেছে। হ্যাঁ, পাশাপাশি পেশেন্টের শরীরে কারেন্টের যে এন্ট্রি উন্ড এগুলিও আছে। আমরা সবাই নোট করছি, আমরা পুলিশ ইনফর্ম করছি, এখন আসুক। কয়টার সময় নিয়ে আসে? ধরেন আধা ঘন্টা, পৌনে 1 ঘন্টা হইলো। আনার আগেই ডেথ? আনার আগে, এখানে আসার পরে আমরা যা দেখছি, ব্রট ডেড। আপনার পরিচয়? আমার নাম ডক্টর চিরঞ্জিত দেব। Patimungni yagulo rohorjakha Kalyanpur thanani police no koktwma. A patimungno twino nokni borokrokni logi logi amchaini lukurok bisingo bo nukjakha khakamung. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Chasalo bwskang bisi election o tei Dolursora Akharmani Korbari Para amchaio kaisa pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 26 family ni 54 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamrok sokwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Bubagra long live! Bubagra long live! BJP ছেড়ে তিপ্রা মথায় আগতদের হাজার হাজার স্বাগত। বিজেপি ছেড়ে তিপ্রা মথায় আগতদের হাজার হাজার স্বাগত। বিজেপি ছেড়ে তিপ্রা মথায় আগতদের হাজার হাজার স্বাগত। বুবাগ্রা কি! বুবাগ্রা কি! তিপ্রা মথা কি! তিপ্রা মথা কি! তিপ্রা মথা কি! Asalni pandao manjakha Monosoi Lengtani MDC Hollywood Chakmano khobwi kubun adongrok. Asalo kok sanani thangwi MDC Hollywood Chakma sakha, ha bubagra Pradyut Kishore Debbarmani naharmungno twiwino phainai salrogo amchaini lukurokno twiwi Tipra Motha bodol samung khlainai hwnwi. Asalo dalbidal bodol yakarwi 26 family ni 54 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. আমার মহারাজা প্রদ্যুৎ বিক্রম মাণিক্যর যে পূর্বপুরুষ যিগুন এলা, ত্রিপুরা রাজ্যত আমার যিগুন বুদ্ধিস্ট যিগুন আগন, চাংমা, মগ, বড়ুয়া যিগুন আগন, সিগুনতে প্রথম বুদ্ধ মন্দির আমার রাজ পরিবারর, আমার এই যে মহারাজা প্রদ্যুৎ বিক্রম মাণিক্য বাহাদুর, তার পূর্বপুরুষুনে বানে দি গিয়ন। সেন হুদু? বেনুবন বিহার, আগরতলা, খবর পদ? আগরতলা এখান বেনুবন বিহার আগেতে নয়। এই সে মন্দিরান হন্না দি যেই? আমার মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্য। এই যে আমার মহারাজা প্রদ্যুৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য তিপ্রা মথার যে যিবে চিফ হেড, তার আত্তেবো বানে দি জিয়ে দে। চাংমাগুনরে ইদুগর সুযোগ সুবিধা দিয়ে দে, মানে আমার যেদুক্কো দেববর্মা আগন, তিবিরে আগন, রেঙ্গি আগন, সিগুনরে বেক্কুনরে সংসুগে সিয়ে দে। ইদুগর যে বিভিন্নভাবে সুযোগ সুবিধা, রিজার্ভেশন হইতে এই যে জাগা রিজার্ভেশন, প্রথম আমার মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্য গরি জিয়ে দে, যাতে এসটি গুন, যিগুন আমার ইন্ডিজিনাস আগন, নাগবাদী আগন, সিগুনর জাগা গানি যাতে রিজার্ভ থাই, সুরক্ষিত থাই, প্রথম সে সিস্টেম আন তেউই গরি জিয়ে দে। সে ফরেন্দি ইকো আমার মহারাজা প্রদ্যুৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য টাইম এসছি। তেইও চাচ্ছে যাতে এই যে তিবিরে, রেঙ্গিয়ে, দেববর্মা, যিগুন যিগুন আছে, সিগুনর লগে আমার চাংমাগুনরেও যাতে কিছু একান গরি দি পারে। এসেনত্তে বিলি নেই। চাংমাগুনত্তেও যেদক দিন বিপদ এজে, আপদ এজে, সেক্কে বেগো আগেদি হারে দেখা যায়, আমার তিপ্রা মথার সুপ্রিমো মহারাজা প্রদ্যুৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্যরে দেখা যায় দি। সিয়েন বাংলাদেশত কিছুদিন আগে আমার চাংমাগুন উগরে এটাক অই গেলে বছর, এক বছর আগে এটাক অই ঘর ফুরি ফেলে দন, সেনি তো শূন্য পারাপাং, তুমি না ন শুনো। ইতো তো মোবাইল নেই, হেরি শুনিবা। মোবাইলর টাওয়ারও বুঝি দি ন পারো। বাংলাদেশত যেক্কেই এটাক অইয়ে আমার চাংমাগুন উগরে, অত্যাচার অইয়ে, আমার মানুষজনেরা মারছন, সেক্কে একমাত্র হন্না ইচ্ছে? আমার প্রদ্যুৎ বিক্রম মাণিক্য, আমার মহারাজা ইচ্ছে দে। ত্রিপুরা রাজ্যত এমন একখান এরিয়া বাদ ন যায়, যত আমার তিপ্রা মথাবো চাংমাগুনত্তে আন্দোলন ন করে, চাংমাগুনরে যাতে অত্যাচারিত নন বাংলাদেশত। সেনত্তে সাবরুম নিজে মহারাজা, তে নিজে সাবরুমত র‍্যালি করছি, র‍্যালি করিনে আন্দোলন করছি। হোম মিনিস্টার অমিত শাহ ইদু চিঠি লেখকে যে বাংলাদেশত যাতে সিদুক্কেন অত্যাচার করা নহান। ওয়াইটিএফ, তিপ্রা মথার যে ওয়াইটিএফ সংগঠন, যুব সংগঠন, সিবে বাংলাদেশ হাই কমিশনারত জেনে তালা মারি দেগই, ঘেরাও করছে গই, শূন্য। Sunyo do, gherao guri degoi. Emon ikko dol degi paribani, je Changmagun jekke ottacharito odon Bangladeshot, agon do Tripura rajyot arekko do, onek dol o, BJP age, rajyo sorkarot age, Congress dol age, opposition age, CPM age, CPM oro MLA agon hong, tara honodin dekkoni madode. Tipra Motha matte de ekmatro, Maharaja matte de, hitte Tipra Motha hitte matte, Tipra Motha Supremo bo matte de. Amar Tipra Mothar jibe head, he hoide amar nijor jat be hoito tara Bangladesh thei paron, hintu tara ugure jodi ekkan hissu oide oi, sen ama ugure o lagi jebo, senotte he matte de. Uttarakhandot kisudin age ei je Angel Chakmare hotta gocchon, hobor podo? Angel Chakmare je jidikke guri nirmom gurine hotta gocchon, murder gocchon, senotte bego pottom honna abaj tulli? FIR no lodonne, FIR register no gottonne, amar Tipra Mothar Supremo bo te nije sidugor DGP bore phone gocche, SP bore phone gocche, tar ikko bon MP age, amar je Kriti Devi Singh, amar je Maharajar bonno, BJP ttuno MP, tare te phone gocche, tare phone gorine, tare dine hoda hoba, tar pore te jene Uttarakhand olode BJP sorkar, Tripura rajyo do BJP sorkar, tar pore diyo Tripurar mukhyamantri hoite shuru gorine BJP-r onek neta agon Changma, agon do MLA agon, montri agon, tara hissu no madon. Jekke amar Maharaja bo hoye, Tipra Mothar Supremo bo hoye, sekke te jine FIR loyonne. Se porendi loge loge amar Maharaja ADC toppettun 3 lakh tenga, 3 lakh tenga sohojogitar at barei di, sohojogita dibo guri de 3 lakh tenga hoye. Ei jekke diye, se porendittun dhorine te mukhyamantri-ttun dhorine shuru gorine, Tripurar mukhyamantri-ttun dhori shuru gorine BJP-r netagune mane social media-t post gottonne je ei Angel Chakmare amar, ami sebong, amar Changmaro MLA, montri sigune hodonne sebong. To mo proshno olode, iduyo BJP sorkar age, Dehradun-o do BJP sorkar age, Uttarakhand-ot. Hittei, oi eto ebol. Hittei idugor BJP sorkare, sidugor BJP sorkare pressurize gori no pare je Angel Chakmare jigune hotta gocchon, murder gocchon, sigunore immediate ainor aotai anan oi, hittei tara sei jen bebosta gori no paron? Hittei ami je ADC-ttun je 3 lakh tenga onudan dibong hoye, se porendi te BJP sorkare 5 lakh tenga onudan dibo hoye. Sen do bego age rajyo sorkaror daitto. Bek tenga poije bek rajyo sorkar oidu. Siyen olode ekka hodagan suno, ma bap bhei bon lok. Nole mui no homi. Onek hosto guri ejong, somoy bar gurinei ejong hitte tumi mo nijo jat bhei. Senotte ejong, ekka suno poribo hodagani. Porendi aro mo gorot jeni thogine no ebagoi. Ikku so. Hittei amar Tipra Mothar Supremo bo hitte mon gom lagede. Bana neta ole noi. Monan sohoj sorol lagede. Monan sohoj sorol lagibo, monan gom lagibo. Gori dibar ekkan icche lagibo. Manuchunore hojpa lagibo. Ei do amar election-ot jidineyo, ami je nirbachonot joyi oye ecche, 28-chanottun ami 24-chan seat jinne. Se porendiyo amar Tipra Mothar Supremo bo hi hoye hobor poni? Bijoy misil jate no goro, kora instruction dede amare, tar porediyo ami gocchi. Hittei se instruction an diye hobor poni? Hoyede bijoy misil golle naki manuchune maramari goron. Te te no saidi bijoy misil gorinei ecche ama loge jigun nei, Tipra Mothar jigun nei, BJP gor, sigunor ugure jate attack no oi. Te ami tare convince gocche de, mui nije hoyong, "Maharaj, ami bijoy misil goribong, hintu jigun BJP gotton ecche ama jat bhei, jigune ejon no bujon, siguno ugure ami honodin ottachar no goribong. Ami tomar, tor ami soinik, tui jidikke guri amare sikka doj, ami sei sikkai sikkito oye, ami sidikke guri harore khoti no goribong, borongso ami tarare hoj pebong, tarare bujebong je amar bekkunor egottor guri thaga poribo. Ar egottor guri judi ami thei pari de oi, agami dinot amare sujog subidattun, amar sujog subidattun, amar bibhinno development-ottun hono jone bonchito gurinei thoi no paribak. VC election no bwskango toniwi dalbidal bodol yakarwi teibo kwbang lukurok Tipra Mothani bana romnai hwnwi sakha MDC Hollywood Chakma. Bureau Report, Chini Khorang. TTAADC ni chongmari o 11 Maharani Teliamura achukthaio TTAADC ni kwtal MDC Utpal Debbarma kwbang vote mari bai kwplai wngmano tei char salo Manik Bazar VC tei South Gulkunagar VC amchaio khlaijakha Bijoy Misil. A salo dalbidal bodol yakarwi eight family ni 15 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha kwtal MDC Utpal Debbarma. Haino hai ADC haphango achukmani Tipra Motha lai thangnai 12 April salmario ADC chongbarini yagulo 17 April salmario TTAADC chongbarini 204 achukthaini vote lekhajakmani. Aro o 214 achukthaio kwplai wngkha Tipra Motha. Abo haikheno 11 Maharanipur Teliamura achukthaini Tipra Mothani batainai kwtal MDC Utpal Debbarma bo kwbang vote manwi kwplai wngmani. Abono rwgwino char salo Manik Bazar VC tei South Gokul Nagar VC amchaio khlaijakha Bijoy Misil. Aboni yagulono dalbidal bodol yakarwi eight family ni 15 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha kwtal MDC Utpal Debbarma. Bubagra long live! Long live, long live! Thansani Choba long live! Long live, long live! Thansani Choba long live! BJP party yakarwi Tipra Motha phaiyarokno khabai khubai lamsogo. BJP party yakarwi Tipra Motha phaiyarokno khabai khubai lamsogo. Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Borom gwnang Utpal sir long live! Long live, long live! Tipra Dopha long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Bubagra ki! Bubagra ki! A salo kok sanani thangwi MDC Utpal Debbarma sakha, ha bubagra Pradyut Kishore Debbarma lama phunukmani hai kheno bwskangni salo samung khlaijaknai hwnwi. South Gokul Nagar bai Manik Bazar VC, kainwi VC twi chwng victory rally khlaikha. Tini haino hai nukhung char, eight families, 15 voters tubuwi Tipra Motha phai join khai phaikha BJP ni. Mo puila wngkha. Election paimani logi logi no kwbangma BJP ni supporter rok, even leaders rok ano phone khaijak. Borok Tipra Motha o phainani bagwi, ha bubagrano logi rwnani bagwi. Chwng datino VC election ni bagwi bo campaign start khainai. A jorao ang kha khlaio. BJP party o khe khe tongla, bebak yakarwi khe Tipra Motha phai phainai. Hambai belai kheno. Abo hai kheno amchaini lukurok khatung tongthokni bisingtwi a salo Bijoy Misil khlailaikha. Teliamurani simi Biplab tei Hiranmoyni kokthum, Chini Khorang. YTF ni luai jijong bai Nutun Bazar Malbasa amchaio khlaijakha Bijoy Misil. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 18 family ni 56 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha YTF Nutun Bazar Malbasani Block President Topon Debbarma. Long live, long live, Bubagra long live, long live, long live, Sujoy sir long live, long live, long live, Sujoy sir long live, long live, long live, Bubagra ke, Bubagra ke. A salo kwtal bana romnairok sakha, Tipra Mothano hamjagwino BJP bodol yakarwi Tipra Motha bodolni bana romkha hwnwi. Phainai salo bo teibo kwbang lukurok Tipra Motha bai kwrwngwi samung humung khlainai hwnwi. এবং এখানে উপস্থিত আমাদের সকল TWF এবং YTF এবং আমাদের সকল নেতৃত্ববৃন্দ আছেন। তো আমি সবাইকে অনুরোধ করব, আপনারা ওনার সঙ্গে কাজ করে আগামী দিনে যাতে আপনারা এই ভিলেজ কাউন্সিলের এবং ভিলেজ কমিটি নির্বাচনে আপনারা এই সহযোগিতার মাধ্যমে আপনার শক্তি পরীক্ষা দেখিয়ে আপনারা জয়যুক্ত করার জন্য আপনাকে অনুরোধ রাখলাম। ওকে? Bubagra ke! Bubagra ke! Tini BJP CPM yakarwi khabai khubai lamsogo. Tini BJP CPM yakarwi phainai khabai khubai lamsogo. Tini BJP CPM yakarwi Tipra Motha phainai khabai khubai lamsogo. Tini BJP CPM yakarwi Tipra Motha phainai khabai khubai lamsogo. Tini ni Bijoy Misilo tini CPM BJP yakarwi Tipra Motha phainai khabai khubai lamsogo. Tini khedna bising chwng borokno khabai khubai lamsogo. Bubagra ke! Tiprasa thansa ke! Tiprasa thansa ke! Jotono hambai. আপনারা একটু, আপনারা কিসের কারণে এখানে আমাদের সঙ্গে আছেন? ওটা কিছু আপনার মধ্যে কে কথা বলবে? আচ্ছা। এবার কিসের কারণে আপনারা কোন, আমরা তিপ্রা মথার কেউ নেতা আপনাকে হুমকি দুমকি দিচ্ছে না, আপনার ইচ্ছা করতে আছে, এটা আপনার মতামত কিভাবে আপনি জানান। হ্যালো, সবাইকে নমস্কার। আমি নিজের ইচ্ছাকৃত আইছি, ত্রিপুরা মাতাকে আমার ভালো লাগছে, ভালোবাসি, সেই কারণে আমি ত্রিপুরা মাতার সাথে জড়িত হয়েছি সবাইকে নিয়ে। আমরা এখানে মোট 26 জন আছি, 26 জনে 56টা ভোটার। 18 ফ্যামিলি থেকে আর কি, 18 ফ্যামিলি থেকে 56 ভোটার আপাতত আমরা যোগদান করেছি। আগে আমি সিপিএম ছিলাম, তারপরে বিজেপিতে শপথ নিয়েছিলাম, কিন্তু বিজেপির কার্যকলাপ আমার কাছে পছন্দ হয়নি, সেই কারণে আমি মাতাকে সাপোর্ট দিচ্ছি। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Puja koktwmani bisingtwi Melaghor Toksa Moniram amchaio naitugwi manjakha kaitham drum bisingo 148 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 4 lakh rang mari hai wngano hwnwi sakha police. Patimungo Bosirai Debbarma mungwi khoroksa siklano arrest khlaikha Melaghor thanani police. Chasalo West Bengal o BJP ni kwtal haphang achukha. Kolkata ni Brigade Parade Ground o kaisa panda ni bisingtwi West Bengal ni kwtal CM Suvendu Adhikari swmai tangkha. Bono swmai tang rwkha hastepha RM Ravi. A salo swmai tangmani jorao manjakha haktorni montri bokhorok Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah no khobwi tei kubun BJP ni adongrok. Arokno wngthangwi chwng pherang kusubjagwi thwikha khoroksa sikla, bini mung Chiranjit Nomosudro. Patimung Kalyanpur thanani Shantinagar amchaio. Patimungni yagulo thwijangjak a siklano twlangjakha Kalyanpur Community Health Center o. Chasalo bwskangni bisi election o tei Dulursora Akhoimani Korbari Para amchaio kaisa pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 26 family ni 54 voters rok Tipra Motha bodolni bana yapharwi borokno lama sokwi naharkha pandao manjaknai narwairok. TTAADC ni chongbario 11 Maharani Teliamura achukthaio TTAADC ni kwtal MDC Utpal Debbarma kwbang vote mari bai kwplai wngmano tei chasalo Manik Bazar BC tei South Golponagar BC amchaio khlaijakha bijoy misil. YTF ni luajimung bai Notun Bazar Malbasa amchaio khlaijakha bijoy misil. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 18 family ni 56 voters tongkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lama sokwi naharkha YTF Notun Bazar Malbasani Block President Topon Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Auto malkhung driver rokni bisingo bulai toklai wnglaimani patimungo tala khakrepjakha Bamutia BMS tangnok. Patimungo sago dukhu mankha khoroksa. A patimungno twino koktwma thumnairokni bwskango sai khwnarwkha sago dukhu mannai Pranab Bonik. A patimungno twi sago dukhu mannai auto malkhungni driver tamo hwnwi sakha khwnai naidi lukurok tabuk. তাইনে আগে এই পদে আসলো, কমিটির সাধারণ সদস্য হিসেবে একটা পদে আসলো আর কি, আগের কমিটি। সিন্ডিকেট। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। সিন্ডিকেটের আগে সাধারণ একটা কমিটির মধ্যে জড়িত আসলো, কিন্তু এখন সে কোনো কমিটির কোনো পদে নাই। কেন? সে পদে নাই যে সে টাকা নিয়া সেটা নয় ছয় করছে পরে থেকে, এরে কমিটি থেকে বহিষ্কার করা হয়েছে। মানে ঘটনাটা কই হয়েছে? ঘটনাটা কালীবাজার সিন্ডিকেটের সামনে হয়েছে। সিন্ডিকেট। পুলিশ প্রশাসন গেছে স্পটে? পুলিশ প্রশাসন ওইখান থেকে কওয়া হয়েছে, পুলিশ প্রশাসন গেছে, ওইখানে স্টেপে গেছে, গিয়ে তদন্ত করছে। আমি তো আহত অবস্থায়, তারা আমাকে নিয়ে গেছে হসপিটালে, আমি এখন চিকিৎসাধীন অবস্থায় আছি। থানাতে মামলা করা হয়েছে? থানাতে এখনো মামলা করা হয়েছে না, সেটা আমরা থানাতে মামলা করার চেষ্টায় আছি আমরা। আপনার নাম? আমার নাম প্রণব বণিক। বাড়ি? বাড়ি নোয়াগাঁও। আপনি কি সিন্ডিকেটে কোনো ইয়ে? না, আমি সাধারণ একজন auto driver. Bureau Report, Chini Khorang. Laithanai 23rd April salmario Mungiakami block ni Krishnapur Durgam Kornaram Para amchaio achomsa horjlai bachamani bai khamwi thapla sakha khungsa tongthai nok. Chasalo a nokni borokrok bai thangwi malaikha Krishnapur block Tipra Mothani achukphang Monindra Debbarma tei kwtal MDC Utpal Debbarmano khobwi tei bodolni kubun adongrok. Nok khama bai belai kheno deramungo kwlaikha nokni borokrok, joto manwi khwnwino khamwi thapla chakha. Paithago a patimungni koktwma mankheno chasalo thangwi soikha Krishnapur blockni Tipra Mothani achukphang Monindra Debbarma tei kwtal MDC Utpal Debbarmano khobwi bodolni tei kubun adongrok. Thangnai 23 tarigo, thangnai 23 tarigo chini takhuk mo para hwnkhe Mungiakami block bai khopjak, Nunasora ADC village, para hwnkhe Kornoram para. O jagao chini VC ni chairman tongo, chini Twikhrai tongo, chini Twimodhur sub zonal vice chairman manjak tongo, chini oroni bubagrani warriors tongo, chini takhuk tamsukbo Purbojoy Reangni thangnai 23 tarigo bini bo bazaro thang tongsaman Chakmagato phai naikhe ba nok khamjak. Abo bomo hai khe nok khamkha, bo bahaino pala maliya, buida soka naki mane current to kwrwi, solar bai se oro choli tong, bahai khe khamkha bo saimaliya. Amoni bagwi chini phayung Twikhrai song chwngno khobor rikha, o jagani chairman Pabon Debbarma khobor rikha, Twimodhur sub zonal chairman TTAADC ni chini bondhu Ram Singh Hilima Molsom bobo khobor rikha. Amo hai kheno sahama yagulo chini borom gwnang sir MDC Utpal Debbarma, chini 11 Maharanipur Teliamura constituency ni, bo chwngno sahama yagulono, chwng khobor mama yagulono chwng bono sahoka, bo sahama yagulono bini bisingtwi jeswk mansak chubachu rohorkha tai o jagani VC ni chairman plus chini Twimodhur sub zonal tong bo haino jotono, chwng jotono jona kisa miliwi bini nukhungo tini chubanani hinwi phaikha. Chwng omo bai simi thaklak, chwng bwskango bono bahai khe nok tang rinai, chwng bomo hai khe nok ri manai ba tang rinai, omo hai kheno chwng chaitogwi nok huk tangwi rinani hinwi chaitok lai tongo. Bo tabuk bini bwsla nogo ma thangkha, tongmo to bo saisa bwsa mangnwi bini, bini sajla nogo ma tongkha bo, bini bwsa mangnwi bisingo bini logi songkhe kwrwi kha, hwnkhe bini bwsa nogo thang tongkha boro tongphaima karon khe tola o ban tongo, huk khaio, rubber rok kaio khe bo o jaga o bini phol phokla rok onek tongo, kaham kwrwng khani kai tongmani, kintu tini nok kwrwi wngwi nai belai bipot o kwlainai chwng bini nukhungo ma bacha phaikha bubagrani sengkrak rok wngwi. Hwnkhe obono sana muchungo belai khe hambai ma yapharo chini sir Utpal Debbarma no bo bini yaktwi je kisa chubachu rohormano twi chini bubagrani sengkrak rok borok bo haino jono kisa jotono riwi chuba mantwi tini chwng bini gana o phai man phaikha. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Chasalo Udaipur Matabari bypass amchaio Kobi Guru Rabindranath Tagore ni 165 achaimani sal palaijakha, manjakha MLA Abhishek Debroy, Sujan Sen, Information and Culture Department ni Director Tinku Biswas no khobwi tei kubun adongrok. A salo chati kwthar mwchwngwi pandano chengsoi rwkha pandao manjaknai narowairok. Abo hai kheno Kobi Guru Rabindranath Thakur ni mangthongo khum bogwi borom yapharlaikha pandao manjaknai adongrok. Pandao kok sanani thangwi MLA Abhishek Debroy sakha, Rabindranath Thakur bo khoroksa kobi simiya, bo khoroksa kaham lama phunuknai bo hwnwi. প্রথম, আমরা আবার রবীন্দ্রনাথকে দেখেছি নাইট উপাধি প্রত্যাখ্যান করতে প্রতিবাদ জানিয়ে মুক্ত, স্বাধীন, সুষ্ঠু, শোষণমুক্ত সমাজ তৈরি করার স্বপ্ন উনি দেখেছেন এবং ওনার জীবন দর্শন বা ওনার যে আদর্শ, সেগুলো যদি আমাদের মধ্যে আমরা অতিবাহিত করতে পারি, তবেই রবীন্দ্রনাথের আজকের এই উদযাপন বা জন্মজয়ন্তী উদযাপন সেটা সার্থক হয়ে উঠবে। রবীন্দ্রসঙ্গীত আমরা দেখেছি, প্লাস আমরা অনেক কবিতা, ছোট গল্প, ছোট থেকে শুরু করে 100 থেকে 130 বছর আগেও যে রচনাগুলি করেছেন, আজকের দিনেও সেগুলো প্রাসঙ্গিক। আজকের দিনেও সেগুলো, আজকের দিনে দাঁড়িয়েও মানুষ ওই সমস্ত কবিতা বলুন বা গল্প বলুন, সেগুলোর সাথে যে চরিত্রগুলো উনি লিখে গেছেন, সেগুলো আজকের দিনেও কিন্তু তার যথেষ্ট তাৎপর্য আছে। আমরা আজকের দিনেও সেগুলোর সাথে সাথে আমাদের ওনার বিভিন্ন যে কাব্যগুলো আছে, সেগুলো পড়লে যে চরিত্রগুলো আছে, সেগুলোর সাথে আজকের সমাজের এরকম অনেক কিছু আমরা দেখি মিলে যায়। বাস্তব জগৎ, বাস্তব সমাজ, তৎকালীন সমাজ ব্যবস্থা, এগুলো সম্পর্কে উনি ওনার যে কাব্যগ্রন্থগুলো রচনা করেছেন, বিভিন্ন নাটকগুলো উনি লিখেছেন। আমাদের আজকের এই অনুষ্ঠানে সম্মানিত অতিথি। Udaipur ni simi Rajib ni kokthum, Chini Khorang. Chasalo law and order tei crime control no twiwi Khowai District Superintendent of Police Office o conference hall nogo khlaijakha kaisa kokthum panda. Manjakha District Additional Superintendent of Police Justin Joseph no khobwi tei kubun officer rok. Aswk kok sanani thangwi Additional Superintendent of Police Justin Joseph sai khwna rwkha, lukurokni hamkraini bagwi police dal bidal saktharmung rwui samung humung yago naharwi samung khlai tongo. Abo hai kheno zero tolerance policy naharjakma bai teibo dal bidal nangkukmani samung humung khlaijakha hwnwi. কিরকম আছে, এটা আমি detail discussion করছি। Detail, during the discussion আমি অবজার্ভ করছি কি গত বছরে, ইয়ানি বছরে 2024-এ আর 2025-এ, এই দুই বছরে কম্পেয়ার করি, তো যে টোটাল ক্রাইম আছে, total crime, there is reduction of 6%, যে গত বছর থেকে এই বছরে। এন্ড খাস তৌর কে আমি যে most importantly crime against women যে আছে, crime against women 33% reduction হয়ে গেছে। And murder cases, murder cases A attempt to murder গত বছরে তিন কেসেস হয়েছে, এই বছরে এখন কিছু murder case report হয়েছে না, তো কোই মার্ডার হয়েছে না তো ডিস্ট্রিক্টে। এটা আমি, this is due to the continuous effort, and আমি আশা করছি যে we will put the same effort. And road traffic accidents যে আমি প্রিভেন্ট করতে চাই, এটা আমি খুব চেষ্টা করতেছি। আমি স্ট্র্যাটেজি, আমি বিভিন্ন স্ট্র্যাটেজি আমি অ্যাডপ্ট করি। এ রোড ট্রাফিক অ্যাক্সিডেন্টের গত বছরে, গত বছর কম্পেয়ার টু 2025 আমি 14% রিডাকশন পাইছি। Most importantly, number of injuries, যে মানুষ যে ইনজুর হয়েছে, গত বছরে 21 ইনজুরিজ থাকে, তো এই বছরে আমি 10, তো এটা ইনজুরিজ 50% কম হয়ে গেছে। এন্ড যদি এনডিপিএস ইস্যুতে থাকে, NDPS number of cases compared to last year almost similar. इसमें वो एक इंपॉर्टेंट इश्यू मैं आपसे शेयर करूंगा कि যে গাঞ্জা সিজার যে আছে, গাঞ্জা seizure compared to last year, এই বছরে আমি 415 কিলো আমি সিজ করছি এখানে, এই ডিস্ট্রিক্টে, compared to much higher than last year, এটা আমি করছি। আর इसके अलावा আমি ডিটেইল অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ ইস্যুসে ডিসকাস করি। ডিটেইল অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ ইস্যুসে যে যে মেইনটেনেন্স ইয়া যে রিপেয়ার থাকে থানাতে ইয়া পোস্ট ইয়া যে welfare of the jawans কি কি রকম আমি ওনার ওয়েলফেয়ার আমি দেখতাম, কি রকম ওনাকে ইমপ্রুভমেন্ট করব, এটা আমি ডিটেইল ডিসকাশন করছি। Khowai ni simi Biplab ni kokthum chini khorang. Chasla Pochim tei Purbo Tongmokari bisi, Ramshankar bisi tei Mudibari bisi o MDC Rabindra Debbarma no twi khlaijak kaisa bijoy misil. Aswk amchaini lukurok khatung tongthokni bisingtwi palaikha bijoy misil. Aboni yagulono pandao kok sakha MDC Rabindra Debbarma. Tini chini tongthokmani painai tei uananani kwrwi. Chwng thansa ma tongnai. Thansa tongkhai chwng mwthangjaknai. Oroi poroi tongkhai chwng pura komorwi thangnai. Tini Mohon Sardaro chwng kuthumlaimani. Agartala bo khwnai tongo, oro kuthumlai tongo, Tiprasarok thansa wngwi tongo, borok kiriya, borok kwplai. Boni bagwi chwng swmai ma tangnai, ani chwrai, ani bongso, ani je tamnai bono bwskango chwng bai baksa je chwrairok phainai, o future, o thinang, bono chwng kaham khe ma tlangnai. Chini bisingo chwng tabuk oro chwng norok nukkhna, 28 tani bisingo 24, 2028 Tiprasa Mukhyamantri Bubagra bo. Joto lukurokno sanai, chwng tabuk kwchak kormo kuphur bleng bleng bwthai bedek yakung tei kwrwi jotono chwng thansa. Aboni bagwi chwng tini tabuk Raja kamio kakha de kono. Abono chwng joto palkai ani tai chaita program tongkho. Ang chaita program pai phaikha. Kwthwio kaisa bo hori phaikha. Haibo thwiya bo amtwi no haibo kok rwi. Abo thwina nangnai thwinai, thana nangnai thanai. Achainai baswk achai tongnai. Tongthoknai baswk ma tongthoknai. Kapnai baswk ma kapnai. Abono swngcharni niyom. Buji bai kha de? Buji bai kha? Ei, saboni Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Simnani Simboyarni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi chini khorang. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।